نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Вежарий, вай тахана вийцург волу сахьабех лаьцна вай пайданаш эцар дахьа, милаха а пайданаш хӀора а бусурба сега дахарехьа, цунна милаха а хенахьа новкъа доврг дан. Окху сахьабийса вайна тахана дайтур дан дохко валар муха хуьлу, иштта нийса новкъа тӀехьара галвалар, цу тӀера туьлвалар муха хуьлу. Вайн ма-хаъара, вежарий, хӀора а бусурба саг мосса дийнахьа къинош летош ву. Аса бӀаьргаца делахьа, маттаца делахьа, дегӀаца делахьа, иштта милаха кхечу агӀор къинош летоша хилуш ву бусурба саг. Доккхий хуьлу овш, жоммий хуьлу овш. Дин чуьра ара воккхуша хуьлу, дин чуьра ара ца воккхуша хуьлу. Делахьа, иштта наха корбо вайн бусурба нахана юкъе, шоша цхьа доккха къа дича, куьг Ӏолоста а да, шена ладам хӀума дацара олу, шен лелош долу оцу къа тӀехьа чӀагӀа а лой, а некъ дӀаккха хьоша дукха нах корабо вайн. Цу бусурба сагана ца хайна Аллахье къинхетам мел шуьйра бан, Аллахьа мосса бусурба сагаха къинхетам беш волайла, а бусурба сага цу къиношта юха а ваьлла, цу къиношта букъа а тоьхна, Аллахьага иза нагахь санна верзахь. Окху сахьабийса иштта масал дайтур дан вайн тахана. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه». Милохчо тоба до, малха иза чу бузачу гӀола хьалабалала, Аллахь Дала цуьнан тоба дӀаэцар ма дан боху, цуьнан тоба къобалдерг ма дан боху. Иза тӀаьхьал зама йийцаш ерг малха чу бузачу гӀола хьалабарг бан. ХӀума тӀеӀоттадалла тоба дина волу саганна Аллахьо геч ма до боху, цуьнан тоба къобал ма до боху. Кхечу хьадисангахьа дена дан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر». Боккъала Аллахьа шен лайне тоба къобалдеш ма ван, цуьнан са лекий хьалаотталац. ТӀаьхьал саг лечу хана, Дала дуьхьал водечу хана, тӀаьхьал мугӀарта узгӀарш боккху цо. Хьал цунна тӀеоттала дина долу тоба, иза Аллахьо къобалдеш ма дан боху. ТӀаккха Аллахь Дала Къуръан чуьйхьа аьлла, яра аята, окху аятага ладуьйгӀича, дукха бусурба нах сомбоврг ма бара бакъонзахь. Бакъонзахь Аллахьага берзург ма бара дукха бусурба нах окху аятага ладуьйгӀича. Бакъонзахь сужуде берзург ма бара дукха бусурба нах. Аллахь къинхетамах цецбевлла, церан бӀаьргаш делхарг ма дара, церан дегнаша човхалург ма дара, оцу къинойха юхакхета тарлура-кх дукха бусурба нах, окху аятийн маьӀне кӀорганга Ӏовш хьевсача. Аллахь Дала боху Делан Элчанга: «ДӀаала Ӏа: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله», боху. Делан Элчанга боху: «ДӀаала Ӏа: хӀай лайнаш, милохиша шой синошна зе дина аша». Аса хӀун бахар дан? Милоха шой синошна зе дара, иза къинош лоьтийна аша. Къинош лоттар иза вай воша, вай синошна деша зе дан, вежарий. Къиноша лоьттарца. Аллахь Дала боху оцу наха кхайкхам беш. لا تقنطوا من رحمة الله. Аша мел дукха къинош лоьттинехьа, шу къинош мел дукха далахь а, овш дагар доллуш дацахь, لا تقنطوا من رحمة الله, боху АллахӀ Дала. АллахӀе къинхетамах дог ма диллалаш, боху. АллахӀе къинхетамах дог ма диллалаш. АллахӀа къинхетама, аса шуьйра бан шуна, бакъонцахь а АллахӀа къинхетам беш ма ву шуна. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Бакъонца АллахӀа дерриг а къинош гечдеш ма ву, боху АллахӀ Дала. إنه هو الغفور الرحيم. Бакъонцахь АллахӀа гечдеш а, къинхетаме а ма ву, боху. Цундела я аята мос бусулба сагана да, милаха а къинош лоьттадарца, оцу къинойх юха ца тохало иза. ШайтӀано цу хӀуманна тӀе чӀагӀвина иза. Милла къа далахь а, АллахӀа къинхетамах дог ма диллалахь. АллахӀага хьо верзахь, хьан тоба цӀена хуьлахь, хьан тоба, хьан дохко валар хьан дагара хуьлахь, бакъонца АллахӀ къинхетаме ма ву хьуна. Кхана догӀуш долу къематаш дийна хьуна иза къинхетаме а карор ма ву хьуна. ТӀаккха таханлера дийцар, вежарий, я аяташа шен хьокъехь догӀуша волу сахьаби хиртта вайна. Тахана вай вийцург ву ТӀулайхьат ибн Хувайлид ал-Асади бохуш волу сахьаби. Милаха шен хьокъехьа бусурба наха, иштта муаррихунаш, тарих, истори язйина болу нах аьлла, я саг 1000 сагаца нийса ма вара аьлла. Делахь а, хӀора а саг дахаре цхьацца тӀеӀоттало, гал а волу, нийса а ло, иштта яра адам хилла Дала хьакхуьйллина, иза бахьана долуша яра гал а ваьлла, цул тӀаьхьа динехьа а вена яра. Макка хьайиллинчул тӀаьхьа, ТӀулайхьата тайпа Делан Элчанна тӀедахара, Ӏалайхиссалату вассалам. Асади бохуш тайпа хилла церан, а тайпа Ӏарбашна юкъе, буьрцалца, шогалца, тӀаман тӀехьа чӀогӀа дакъа лацарца чӀогӀа гӀордаьлла тайпа хилла-кх иза. Уьш тӀам юкъе баханчу метте толам боккхуш хилла цара, готтура а, тӀаккха ТӀулайхьата цу тайпанах хилла ву. ТӀаккха Макка хьаекхинчул тӀаьхьа а тайпа Делан Элчанна тӀедахара, Ӏалайхиссалату вассалам. Макка хьаеккхича, цигахь болу мушрик нах чӀогӀа гӀелбелла хилла, хӀунда аьлча церан дога бусурбанех кара хилла. Церан корта а Ӏобоьжна хилла, цундела шой синойх кхоьрабелла, иштта тоба-тобанаш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеиха йолаелла. ТӀаккха тӀе а бахана, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шоша иман дилла бохку аьлла, кхойкхийра цара. Цара элира: «يا رسول الله، إنا نشهد أن الله وحده لا شريك له». Бакъонцахь оха тоьшалла даккха АллахӀа цхьаъ хиларца, я цуьнца цхьа а накъост ца хиларца. «ونشهد أنك عبده». Иштта оха тоьшалла даккха бакъонцахь хьо цуьнан лай хиларца, «ورسوله», цо вайтина, халкъана тӀе вайтина элча хьо хиларца, «وأنه بعثك بدين الهدى والحق», бакъонцахь цо хьо вайтина хиларца нийсхо а, бакъо а яхьаша Ӏаламашна тӀехьа. Тхо тхошкахьара я хӀума дага а деана, тхой синош кӀелхьардаха хьуна тӀебаьхкина-кх, цхьамма а тхуна саг тӀевайтина а воцуш аьлла, иштта къамел тӀедахьира. ТӀаккха церан юкъе вара-кх ТӀулайхьата, шен тайпана царний иман диллинчарах хӀара вара, ТӀулайхьата. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа уьш дика тӀе а лецира, дика цаьрга хьошалла а дина, дӀабахийтира цо уьш. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча, ТӀулайхьат Делан Элчанна хьал дӀадайча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьал дӀадайча, цуьнан сийлалла, иза АллахӀо мел айвина, нахана юкъе мел къостийна иза, жимма хан хьалхоха, жа дозоша хилла волу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхул лакха муха хьалаваьлла аьлла, ТӀулайхьат даг чуьйхьа куралла йоьсура боху, хьагӀ йоьсура боху. ХьагӀ йоьсуча, хьагӀ хӀунда йоьсина цунна? Йоьсина шен тӀамаца гӀорваьлла а хилла дела, ТӀулайхьат. Шен тайпа Ӏарбошна юкъе сийлахь тайпа а хилла дела. ТӀаккха цул тӀаьхьа шайтӀано ТӀулайхьатан, иза иман диллина волушехь, цунна тӀе болх бира боху. Цунна иштта шайтӀанаш доцушшал, адам нах шайтӀанаш а хуьлу, цунна юххе болу доттагӀаш а, цунна васвас деш а, цуьнга къамел дора боху. Цуьнга олура боху: «أين محمد منك؟» Мичахь ву Мухьаммад хьуна юххе? «فما هو بأفصح منك لسانا». Мотт бийцарца, дош аларца, хаза къамел дарца ас хьуна юххе ма веций. «فأنت أشجع العرب شجاعة». Хьо Ӏарбашна юкъе эггара чӀогӀа доьналла долуш, гӀора долуш ма вий. «وأشدهم». Хьо церан юкъе эггара шога буьрса а ма вий хьо. «بأسا», тӀам тӀебеначу хенахь, цу тӀемалхошна тӀехьа Ӏазап лоттарца, церан гӀело ярца аьлла элира. «حتى إن الناس يعدونك ب1000 فارس إذا جد الجد». Наха хьо 1000 къонахчуьнца нийсвеш ма вий хьо, цхьа хало тӀееча, цу хенахь хьо гучуволуш ма вий аьлла, иштта васвас дира ТӀулайхьатан. «ثم إنه ليس بأعز منك نفرا». Цул тӀаьхьа аз тайпанца вай дуьстича, цуьнан тайпа хьан тайпана гӀолехьа а ма деций. «فأنت من بني أسد». Хьо Асад бохуш гӀор цӀе яьлла, цӀе гӀор яьлла тайпанахара ма вий хьо аьлла элира. «وبنو أسد مساعر». ТӀаккха Асад тайпа тӀом тӀебеначу хенахь цу тӀамах цӀе хьалайолуш йолу тайпа ма ди аьлла, оцу тайпанца куралла еш, шайн тайпа даздеш, иштта кхуьнан даг чуьхьа васвас тесира. «لهم في ميادينها أيام مشهودات». ТӀеман майдан тӀехьа бевлча, шоша тӀехь ларйитина ма юхадирзина тайпа а ма деций, цӀийтина ма юхадирзина тайпа а ма деций хьан тайпа. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьата дин чуьра валар, васваса цуьнан даг чу доьссинчул тӀаьхьа. ТӀулайхьато эвлира: «Со кхуллал веза саг хилча, кхуллал со нахана юкъе вевзаш хилча, со пайхамар хӀунда хила ца мега?» аьлла. Со пайхамар хӀунда хила ца мега аьлла. Цул тӀаьхьа шен тайпана юкъе шен пайхамар ма ву аьлла, шен харц цӀе тӀекхуьйлира ТӀулайхьато. Цуьнан тайпана мел болу нах берриг а аьлча санна, цунна тӀаьхьа а хӀоьттира боху, цхьаберш бакъонцахь цо дийцаш долу хӀуманах теша а тешна, я цхьаберш иза лахара бахьана долуш, я шоша ца бовлал тӀаьхьа а хӀоьттира боху цунна. Ахь хабара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀекхаьччул тӀаьхьа цо цхьа жомма йолу тоба яхийтар, муртад бевлла болу, дин тӀера бевлла болу наха юха дин чу боьрзабе аьлла. ТӀулайхьатан цуьнан тайпана тӀехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар дахийтар, Дирар ибн ал-Азвар бохуш верг хьалхаваьккхина а волуш. Бусалба наха оцу тайпанаца чӀогӀа буьрса тӀом бира, делахь а хӀума чекх ца даьлара церан, хӀунда аьлча вай ма хьохадара, ницкъ болуш, доьналла долуш тайпа дара Асад бохуш долу тайпа. Къестина церан хьалха бевлла болу наха уьш кхин а чӀогӀа доьналлица гӀорабевлла а болуш. ТӀаккха Дирарий ТӀулайхьат оцу тӀам тӀехьа вовшийн кхийтира боху юьхь-дуьхь дуьхьал. ТӀулайхьата цунах дӀакъаха оьттинера боху, тӀаккха Дираро цунна тур лостийнера. Дираро лостийна долу тура цхьа жомма ма ца ийшира боху, цунна дӀакхета делахь, дӀа ца кхийтира боху. Оцу тураха кӀелхьарваьлара иза, оцу балаха кӀелхьарваьлара иза. Муртад а волуша валараха кӀелхьарваьлара иза. АллахӀо цига иза валарах кӀелхьарваьккхира иза. ТӀаккха шена а тур ца кхетча, цу туро шена чов ца йича, кхо эвлира. Ярам, дуьра деца сай агӀор, хьа а даьккхина, сайна кхунах пайда бан аьлла. ТӀаккха пайхамар ву аьлла ма вий, шен къоман юкъе пайхамар ву аьлча, цхьа муӀжиза хила ма еза кхуьнан, нах цецбохуш цхьа хӀума хила ма деза, и карама яла цхьа хила деза кхуьнан. Цул тӀаьхьа шен къоман юкъе доржайша цо, мостагӀий тур шех овхалуш ма дац аьлла. Шех ловта хьабаьхкина болу нехан тур шех кхетта ма дац, Дала шен лоруш ма ву аьлла, иштта а хабар доржайша цо шен къоман юкъе. Цул тӀаьхьа цунах гена бевлла хилла болу, цуьнца ийман ца диллуш гена бевлла хилла болу наха а юхабирзира боху, кхуьнца ийман диллира цара. Иштта цуьнан ницкъ иза бахьана долуш сов а баьлира. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хайрул халкъ, оцу халкъан эггара гӀолехь верг, Дала рахьматан лил Ӏаламин вайтина хилла волу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхар, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, дукха адам, къестина цӀена иман диллина хилла болу наха овша дин чуьра бевлар, я цхьаберш шоша закат лург ма дац, шоша тӀедиллина ма дац аьлла, иза бахьана а оттийна, ислам динан гена бевлар уьш, муртад бевлла дӀабахар. Доккха фитна дара иза бусулба нахана. Иза доцург а бусулба нахана дуьхьал тобанаш кечош бара уьш, ислам дин дӀадаккха. Цул тӀаьхьа Абу Бакр ас-Сиддикъо цигахь долуш долу хьална тӀаьхьа а кхийна, дукха бусулба нах шена реза боцушехь, амр арадаьккхира, цу нахаца тӀом бан ма беза аьлла. ТӀаккха цигахь Абу Бакро 11 тоба вовшахтуьйхира, хӀора а тобанна цхьацца байракх а баьлла. Оцу тобанаш Абу Бакро цу муртад бевлла болу нахаца тӀом бан яхийтара. Цигахь доккхий тайпанаш хилла, къестина дин чуьра девлла, тӀаккха Ямама бохуш йолу метте цу агӀор вовшахкхетта а хилла уьш, инзаре доккха эскар хилла иза. А тайпана тӀом тарихана байна бац боху цхьаболу истори язйина болу нах, цуллал буьрса тӀом иза болуш. ТӀаккха цу тобанехара Абу Бакрас бахийтина болу нехан цхьана тобанехара тоба яра Халид ибн ал-Валид. Иза хьалха ваьккхина а волуш яхийтара цхьайолу тоба. ТӀаккха Бану Асада, Асаде тайпанах болу наха Халидан нийсбеллера, цаьрца тӀом бан безаш. Халид ибн ал-Валидо шен уьш баьхаш болу церан гӀаппанаш йолуш йолу метте дӀакхачале, шена хьалхо бусулба нехан тоьлла волу ши къонах вахийтара. Церан цу уьш баьхаш болу метте хӀун долу хьажа, вайна хабар да, вайна тӀелатта атто хилийта а, церан меттиг евза а евзаш аьлла, а хабар дайта ши къонах вахийтара, Ӏукашат ибн Михьсане ва Сабит ибн Салама бохуш волу. Шен бусулба нехан вевзаш ши къонах ва, шена хьалха дӀавахийтара цо, шен доьналла долуш волу дена, бусулба нахана юкъе къонахаллица вевзаш волу дена. Цул тӀаьхьа йоккха хан ца яьлара, бусулба нахана тӀе хабар деара, ТӀулайхьато шиъ вийна аьлла. Шиъ ТӀулайхьат керахь велла аьлла. Цу шинне цуьнан керахь дӀакхалхар нийсаделира. Бусулба нахана шиъ дӀакхелхина аьлла хазача, чӀогӀа эгӀаза бахара, чӀогӀа гӀайгӀане а лийгира бусулба нах. ХӀунда аьлча кхаьрда юкъе тоьлуш болу къонахий уьш хилла дела. Делахь а дагахь цӀераш летира церан, чӀир эца ма еза вай, гӀой дӀакхелхина болчаьрга тӀера аьлла, цу хӀуманна тӀе чӀагӀо йира цара. Йоккха хан ца яьлара, Халиде эскар церан гӀаппанаш тӀекхечира. Бузаха бохуш болу цхьа булакъ болчу, цига ши эскар вовшахкхийтира. Цу шина эскаран юкъе шиъ вовшахкхетча, инзаре буьрса тӀом бахара. Оцу тӀамо шегахь йолу ерриг шогал буьрсалла хьалаӀонайра цу майдан тӀехьа. Бану Асад бохуш долу тайпанна гӀо деш хилла Фазара бохуш болу тайпан цхьа ала, Ӏуяйна ибн Хьисн бохуш волу. ТӀулайхьат толо а, цунна гӀо дан а цара тӀеоьттина хилла иза. Цунна бусулба нах, цунах гена баха а бусулба нах оьшуш бан а, иштта цунна тӀеоьттина гӀо деш хилла иза. Йоккха а ца ялар, бусулба наха шайн доьналла цара дӀадайтар, бусулба наха шайн дегнаш хьала а досийра. Шайн къонахашна тӀера чӀир эца болабелира бусулба нах. ТӀаккха хьал дӀадайча, Ӏуяйнат ТӀулайхьатана тӀе вахара, аьлла, хьо пайхамар а ма вара, хьуна кхин Дала вахьйи ца яйтиний тӀехьа, вай-м эшош бан, хӀун дан деза вай, муха кӀелхьарбовпара вай аьлла. Ӏуяйнат тӀе вахара, ТӀулайхьата шена тӀекхуссуш цхьа хӀума хилла цунна, нах Ӏехоша вахьйи тӀейогӀучу хана тӀе а кхосса, цигахь цхьа цуманаш лелош. ТӀулайхьатас шена иза тӀевеча, иза тӀе а кхуьйсина, Ӏухайра иза, вахьйи сехуш санна. Цунна юххера берш кечбелира, кхунна хӀунца вахьйи тӀейогӀуш я аьлла. Дала малайкаш дойтур до кхунна гӀо дан аьлла, иштта иза сехуша, ницкъ бац кхеран йолуш эшош бан, хӀунца гӀо сеха деза кхара, Дала шошта малайкаш дойтург аьлла, цунах теша а тешна, иза сехуш бан. Цул тӀаьхьа бусулбанеха тӀелатарш кхин а совдаьлар ТӀулайхьат эскаран. Фазара бохуш долу тайпана ала тӀевеара ТӀулайхьатан. Малайк ца дений хьуна, ва ТӀулайхьат, вай эшош ма бий, кхин хабар деций аьлла. АхӀа, цкъадолчунна хаам хилла бац, хӀума дац аьлла, дӀа юхаверзийна, дӀавахийтара цо иза. ДӀа а вахана тӀом бира боху цо. Юха кхин а буьрса баьлча тӀом кхин а йовжа гӀелбича, гӀелбича юха а юхавера иза боху. Юха а элира цо: «Да а воцуш висайла хьо. Ва ца дений хьуна Жабраил малайк, ма хьоьдали иза, бо ма бой вай», аьлла, юха а юхавера иза. Юха а кхо элира: «АхӀа, хилла хӀума дац цкъадолчунна», аьлла. Даллахь тхуна кхин тӀом бола а ца ло, тховш долуш дерг оха дина, хӀунца хӀун дан деза ца ховш биссина-кх аьлла, элира цо. Юха дӀа а вахана кхин дан хӀума дац, тӀом бира цо. КхоалгӀа тӀевеара иза. ТӀевеана, юха а элира цо: «Жабраил малайк тӀе ца дений хьуна?» Цул тӀаьхьа элира цо ТӀулайхьатас: «Деана шена», аьлла. «А цо хӀун боху хьоьга?» Цо: «Хьан ала, хьан дийца бобеш лаьтта дӀа нах, чохкале», аьлла, элира. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьатас цига хӀилла велира. Цо элира: «إن لك يوما ستلقاه». Хьуна цхьа де да хьуна, оцу дийнах кхетар го хьо аьлла. А хьалхалла ди хьахирг дац хьуна. Делахь а тӀаьхьалла ди чекхдолучу хенахь долу хӀума хьан толам хилуш хирг да хьуна аьлла. Кхо хьан деш долу къамелаца гучу хӀун ду, хӀун долу хьуна аьлча, хӀунда вай бовда беза. Вайн лата хӀума дац, боху цо. Делахь а ди чекхдолучу хенахь, иза вай керахь хирг да ницкъ, вовшахтоьхна юха юхаберзург вай бахар да иза, иза дӀахарзача. Ӏуяйнас элира: «تبا لك. أرى والله لك حديثا لا تنساه». Вай муха аьлла, цхьа саг човхочу хенахь, Дела неӀалт хилла хьуна, я цхьа хӀун динарг хилла хьуна. И дешнаш а аьлла, элира цо, суна цхьа де гу, цхьа хӀума хирг да, иза цкъа а дистур доцуш аьлла, шен къомуга дӀа а вирзина, элира цо: «ХӀай сан тайпана болу нах, яра харцдерг дийцуш саг ва шуна. Эхь ца хатташ, харцдерг дийцар ца тоуш санна, куралла йолуш а саг ва шуна», аьлла, цигахьара а хӀун гӀо дан баьхкина болу нах дӀабахара. Уьш дӀабахача, бусулба нах Бану Асадан тӀехьа толам беккхира. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьата шен хӀусамнана хьака а тоьхна, говрат кхоссавелла, дӀа а ваьлла вахара, кӀелхьарваьллара цигара. Иштта шен къомуга элира цо: «Ас долуш динарг шоша доллохь, иштта дийлаш», аьлла. Тахана вай толам хирг бац, вай бовда беза аьлла, иштта цу тӀеман майдана йитара цо. Цул тӀаьхьа, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, бусулба наха, муртад бевлла хилла болу бусулба наха динехь боьрзайра, ислам дин юха а го чӀагӀбан доладелира. Ткъа ТӀулайхьата Шам дӀавахар, гӀассасинаш бохуш болу нахана тӀе вахар иза, цига иза дӀавахача, йоккха ца яьлира боху, йоккха ца яьлира боху, ТӀулайхьата шен дина долу хӀуманнах дагавала волавелира иза. Цуьнан даг чуьйхьа дохко валар доьсура. АллахӀо дохко веккхира иза. АллахӀо иза гала а ваьлла, бусалба нахахара тоьлла болу къонахий цӀий ОӀонийна иза волушехь, къинхетам бира шуна цунах, вежарий. Цулал доккхох къа кхин хирг дац, шен пайхамар ву аьлла. Иза кхойкхудира цо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза харц веш, бейташ йохуш вара иза. Бусалба нехан цӀий Ӏонийна иза волушехь, АллахӀо къинхетам бира шуна цунах, вежарий. АллахӀо дохко веккхира шуна иза, хӀунда аьлча цуьнан даг чуьйхьа мӀара бахьалла, мукъан ийман дисала хилар бахьана долуш. Цул тӀаьхьа шен синага элира цо: ТӀулайхьат, Дираро лостийна долу тур хьайна хьакхеттахь, хӀун хирг дара хьох? Декъаза ваьлла вара-кх хьо, бохуш, иштта шен синага къамел деш вара иза. Хьо а тур хьакхеттахь, дин чу а воцуш, муртад волуш леш вара-кх хьо, а корта цо хьан дӀабахийтина хилла, бохуш, шена-шена къамел деш вара боху ТӀулайхьат. Цул тӀаьхьа дин чуьра хьо ара а ваьлла, хьо валлахь, жоьжахати чу хирг вара-кх хьо, бохуш. ثكلتك أمك يا طليحة إن لم تمض هذه الساعة إلى خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلما مستسلما. Хьайн нанас вовойла хьо, хӀунда хьо халифатан тӀе ца воьдахь, халифан хьо тӀе ца воьдахь, шена дов до цо оцу хӀуманца тӀе ца воьдахь, хьан нана кӀант воцуша юссайла аьлла, элира цо, хьо бусурба а волуша, ислам динан корта ӀотоӀийна а волуша хьо халифан тӀе ца воьдахь аьлла, элира цо шега. Цул тӀаьхьа, хьо тӀе ваханчул тӀаьхьа, шена ловрг дойла даккха цо хьох аьлла, иштта шена къамел дира цо. Хьуна бакъонзахь, хьан синанна аттох ма дан, цхьа минот Ӏа жоьжахат Ӏазап чуьйхьа яккхала, цунна тӀе а вахана, хьо бусурба а волуша хьо цо вер аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: АллахӀаца чӀогӀо ма яа ас, нагахь санна Ӏумаро шен дийна витахь, шен окху динанна дина долу зе шен метта оттург ма дан аьлла, шен са ца кходеша, АллахӀан новкъа къахьегург ма дан шен аьлла, цу хӀуманна АллахӀаца чӀогӀо йира ТӀулайхьатас. أن تجعل عنقك التي نجت من سيف ضرار بن الأزور. Дирарас тур ца тухуш йитина йолу ворта, иза ислам дин Ӏохь, ислам дина новкъахь а ворта кхо ца еш, цу бара дегӀа а кхо ца деша, шен къахьегург ма дан аьлла, чӀогӀо йира боху ТӀулайхьатас. Цул тӀаьхьа цига юххе цхьа булакх хилла, цига дӀа а вахана, лийча а лийчина, ТӀулайхьата юха а дин чу веана шахӀадат долийра боху ТӀулайхьато. Цул тӀаьхьа волавелла ТӀулайхьат Мединате дӀавахар, дӀавоьдушехь Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, иза волчу вахар иза. Иза шена дӀавечу Ӏумарс элира: «ДӀа кхуьнан бобина болу нах Ӏумар дагара дӀабаьлла бац, ауша кхо бобина ойла ховш ма ди Ӏумаран», иза бахьана долуш элира цо. Цунна дов деш элира: «ألست الذي قتل الرجلين الصالحين عكاشة وثابتا؟» Хьо веций иза милаха Ӏукашат, дика ши саг Ӏукашат, Сабит вийна волу? Цул тӀаьхьа юха а вирзина Ӏумарс элира: «Валлахи, хьоьца долу хӀуманна са цкъа а паргӀатдар ма дац». Фордат бевлар, бусурба нах фордат бевлла а болуша, цу бусурба нахана юкъе цхьаъ ТӀулайхьата а вара. Ауш цу тӀалгӀеш юкъе гӀолла дӀабоьлхуш а болуша, бусалбанех кеманна цхьа доккха кема дуьхьал даьлар боху. Кхеран мостагӀий хар долу кема да иза, дуккха а долуша, кхерайла дуккха а дуккха цу тӀехьа нах а болуша, кема дуьхьал даьлар, кхеран кеман тӀелата аьлла. Бусалба нах кхоьрабелира, кема дӀадайча, хӀунда аьлча, кхерайла дуккха а бара овша, тӀаккха кема доккха а хилла, овша кхарах хьан тӀелеташ а хилла. Бусалба нахара цхьаккха а цу кеман цхьа хӀума дан ваьхьаш а вацара, я дан хӀума а дацара церан. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьата оцу метте шен къонахалла доьналла а, шен бакъонцахь АллахӀаца иман диллина хилойла а гучудаьккхира. Цо элира: «Вай кема, хи кема, церан кеман жом дӀаюхе дӀахайтал», – аьлла, дӀаюхе озал аьлла. «Вай, ТӀулайхьат, вай цара юхе муха дӀахайта, вайлал дукхах а болуш, вайна тӀелеташ а болуш, овш болуш ахь», – аьлла, бахьа ца бухьара бусалба наха кема цара юхе оза. Цул тӀаьхьа ТӀулайхьата эгӀазга вахара, эгӀазга вахана элира цо цаьрга: «والله إما أن تقربوا سفينتنا من سفينتهم وإما أن أعمل في رقابكم هذا السيف». «Валлахи, – боху цо, – я вай кема цара юхе дӀаузург ма дан аша, я аса, я сайн тур шу вортанах хьахьекхург ма дан, шу кортанаш дӀатийсайтург ма дан, яра аша дӀаюхе ца озахь», – аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа саг цунна дуьхьал дош ца элира, я цхьа кхин некъ бан а бацара церан, кема церан кеман юхе дӀахайтара цара. И ши кема юхе кхаьчча, ТӀулайхьатас элира: «Со хьала айвета, хьала а айва, церан кеман со дӀа тӀекхосса», – аьлла. «ТӀаккха шу бӀаьргашта аса, шу бӀаьргаш аса гӀоздохург ма ду шуна», – аьлла, элира цо. Цо ма-аллара, бусалба наха иза церан кеман дӀа тӀекхуьйсира, хьала айвина. Йоккха ца ялара, ТӀулайхьат мостагӀашна юкъе нийсвелира, селхашка тухуш йина кхой, селхашка санна, цу мостагӀашна тӀелетира боху иза. ТӀелеттача, 80 агӀор тур лестош, шена кер венарг вуьйша, ТӀулайхьатаса, иштта хи чу кхуссуша, церахара кер бугӀуш берг, кер бугӀуш берша йисархой бина, цу кема тӀехьа берша йоккха ялла, хӀаллакбира цо. Бусалба нахана цу метте толам беккхира цо. Иза ТӀулайхьате цу метте дина долу, шен гучудаьккхина долу къонахалла да иза. Цул тӀаьхьа, иза дӀадаьллачул тӀаьхьа, Къадисия тӀом тӀе бера. Вайна ма-хаъара, Къадисия боккха тӀом а ба иза. Дуьххьара тӀом дӀаболуш бусалба нах чӀогӀа бала текхина тӀом а ба иза. ХӀунда аьлча пӀерсой цу хенахь дуьне доьга а деш леттина паччахь хилла церан, ромхой, пӀерсхой паччахьаш, йоккхий паччахьаш хилла, царах лата, цаьрца тӀама дала сага я йоккхий паччахьаш юьхьаш ца хилла. Делахь, АллахӀан пурбанца Къадисия тӀам тӀехьа бусалба нах толам беккхина вайна ма-хаъара. ТӀаккха ТӀулайхьата цу тӀам юкъе дакъа лоцуш хилла. ТӀом дуьххьара дӀаболабелча бусалба нех ка йолуш ца хилла. ХӀунда аьлча пӀерсой чӀогӀа дукха а хилла. Цхьаболчара боху 200 эзар совгӀа хилла боху оцу тӀам тӀехьа пӀерсхой. Бусалба нах кӀезиг хилла, 38 эзар хилла боху цхьаболчара. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъасас нах бухайта, тӀом дӀаболабалла хьалхаха, церан эскаран юкъе гӀотах, я эскар долчу юхе озалетах, церан хьал муха дан хета аьлла, вайна цаьргара хабар датах, вайна тӀелатта аттагӀа хилийта, церан ницкъ, герз муха дан, иза вайна довзадалийта аьлла, нах бухайта цо. Иштта ТӀулайхьат хуьлу цо бахийтина болу нахана юкъе, пхи саг а хуьлу кхуьнца. Иштта Ӏамр ибн Маъди Кариб бохуш верг а хуьлу, кхиболу эмираш коьрта а бухка, СаӀду, Авша, цаьрда юххе бухайта. Буьйсанна хуьлу иза, буьйсанна цара тӀе бухайта, Авш, СаӀду. И ши тоба пӀерсой эскаран юххе озаелча, цецйовла, и ши тоба цецйовла, церан ницкъ Авш дукха хилара, дӀагой цецйовла, аха, вай кху чуьйхьа баха мегар бац, вай юхаберза беза аьлла, эмирас вайна тӀе ца диллина, чу а гӀой, чуьра зе аьлла, кхузара дӀа а хьаьжча, тоъал хир дан вайна олу, и ши тоба юхайолу. Далахьа а, ТӀулайхьа а ца волу. Шеца болу накъостий юхабевлла, шайн эскарах дӀакхеччехь ТӀулайхьата, церан эскаран юкъе чу а воьду, цу метте лаьтта 70 000 эскар хуьлу церан. Церан юкъе чуьйхьа воьду ТӀулайхьат, шеца хьа. Оцу эскаран юкъе лела а лела, буьйсанна, Ӏуьйраха хилла церан. Церан юкъе лела а лела, кхин гуш ца волуш, Ӏуьйраха уллохь озаеллачу хенахь, церан эмир Хаймат палатка йолчу, я кох елахь, цу тӀе а воьду, аса цу тӀе вахарш цхьа хаза, цхьа кӀай говр гу цунна цига. ТӀаккха ТӀулайхьата, муаррихунаш дуьйцу, говраш дукха хеташ хилла боху цунна. А говр гу цунна цига, а говр яйча, хьовсалаш, вежарий, цуьнан доьналла, цуьнан къонахалла. 70 000 сагана юкъе вахана вай яра, юкъа аса ца тоуш санна, церан эмир мел чӀогӀа лоруш хилла цара. Цу тӀе а вахана, оцу эмир, а палатка хьатесина йолу тӀергаш хода а йой, цу говра а хой, а говра а оьций, цу юккъе гӀолла дӀаара волу аса. Оцу палаткашна юкъе гӀолла аса ара волуш а волуш, кхоъ пӀерсойхара къонахий тӀаьхьа бовлу цунна, иза лаца аьлла. Уьш тӀаьхьа бевлча, ТӀулайхьато шиъ царахара вуьй, цхьаннех йисархо во цо. Йисархо дӀавигича, СаӀд ибн Аби Ваккъасо олу: «Кхунна деш долу къамел гуш дан саг волаве вайна, кхуьнгахь дика пайдане хабар хир дан вайна», олу. Саг волийча, кхо хотту: «Муха дан шу эскар хьал, хӀун дан цигахь, мел ницкъ бан шуьга?» аьлча, цу пӀерсочо олу: «Собар дийла аш, иза-м тӀаьхьа гӀолла дийцур дан аш. Ну, окху саго со цец ма ваьккхина, валлахӀ, кху сагах лаьцна дийцийта шега», аьлла, олу цо. Цо олу: «ВаллахӀи, шен берах волуш дуьйна дан». Цу пӀерсочо дийцуш дера, шен берах волуш дуьйна дан, тӀам юкъе хьалакхийна ма ва шен, дукха тӀемаш дайна а ма ва шен, дукха къонахий ма байна шена, дукха нах цецбохуш болу къонахий ма байна шена. Со жом волуш дуьйна дан, цу тӀам юкъе хьала а ма кхийна, таханлаца цу тӀам юкъе а ма ва шен. Амма суна ца хазна. Суна я тайпана хӀума я дайна а, я хазна а ма дац, кху саго дина долу санна хӀума. МостагӀа, муӀаскар, мостагӀий баз йолчу цу юкъе чу а вахана, 70 000 мостагӀа волуша, тӀаккха цу цхьацца царахара тӀемалойца пхи-пхи саг хилла цаьрда юххе, цаьрда гӀо деш. Овша а болуша, цу юкъера иштта аравалар ца тоуш санна, цу тӀехьа тоам а ца беш, цу тӀемалой эггара коьрта волу сагана тӀе а вахана, цуьнан палатке тӀергаш а ходайна, аса цу чу а витана, цуьнан говра а лочкъайна, хьан араваьлла саг я тайпана хӀума маца дайна шена, элира цо пӀерсхочо. Аса араволуш, цу говра дан а хаьна, араволуша, шоашта вайча, шоашта тӀаьхьалела хир боху, иза лаца аьлла, иза дӀа ца вахийта аьлла. Валлахьи, боху цо, цунна тӀаьхьа вахана волу пӀерсхо тхона юкъе 1000 сагаца нийса лоруш ма вара. Оха 1000 сагаца нийса лоруш ма вара, боху цо. Аша шена тӀаьхьа ваханарг кху ТӀулайхьато вен ма вийра. Иштта аша шолгӀа кхо вийнарг а кхин цулал кӀелвисаш ма вацара, боху цо. Иза иштта тхона юкъе эггара а чӀогӀа болу къонахийхар ма вара, боху цо. Овша са ши чой бара, боху цу пӀерсхочо. ТӀаккха овша бобиш, цо бобиш овша шена бейча, яра дӀа муха вахийта ас, кхуьнгара чӀир эца ма эца шен аьлла, шен тӀаьхьа иккхира, боху цунна. ТӀаьхьа иккхича, валлахьи, со вен ма вора цо. ТӀаккха шен войла хейча, цо войла хейча, кера ма вахара со, боху цо. Цо войла хейча, кера ма вахара со, боху цо. Иштта вийцира оцу пӀерсхочо ТӀулайхьат. Иштта хьо хайра аса. Бусурба нахана иштта долу хӀуманаш, цу хенахь хилла болу бусурба нахана иштта долу хӀуманаш дукха легаш хилла, цаьргара дукха легаш хилла уьш. Делахь а къестина кхо динарг а иза доккха хӀума дан, доккха ийман эшаш хӀума дан иза. Иштта хилла, вежарий, цу хенахь хилла болу бусурба нах. Цара иман диллача, цара бакъонцахь иман диллуш хилла. Цара ислам дин бахьана долуш шой дегӀамаш кходеш ца хилла цара. ДегӀамаш, шой синош, шой рицкъанаш кходеш ца хилла цара. Шоашта бакъо йовзаелца оцу цергашца цу бакъойх тосалуш хилла уьш. ТӀаккха мостагӀа дукха вар аьлла, цу хӀумано и кхерош ца хилла уьш. Я, яра вай ТӀулайхьатах лаьцна. Цуьнан дийцареха дийцина дерриг дийцарш дац, цуьнан кхин а хаза дийцарш а дан. Иза цул тӀаьхьа Къуръанаца ислам дин байракх хьалаайбеш цо дика хаа яьккхира. ТӀаьхьалла ТӀулайхьата Нахаванд бохуш йолу пӀерсой паччахь я иза, пӀерсой паччахьа бусалба нах йохийна, карцина дӀаяьккхича, Нахаванд бохуш йолу метте тӀелаьцча, ТӀулайхьата цу метте дӀакхелхара шахӀида а волуш. Иштта кху хӀуманца, вежарий, ТӀулайхьат дийцар чекхдаьлла. Вай тохур ма хьохадар, кхо вайна дайтина долу хӀума хӀун дахь хьуна аьлча, саг дохко валаро дукха хӀума хийцаш дан, вежарий. Иза мелла а Ӏеса валахьа, ислам дино цунах къонах кхоьвеш ван нагахь санна. Цо тӀелаьцна долу ислам дина, иза цо цӀена дагаца лаьцна делахь. Иштта ислам дино кхоьвина къонах хилла ТӀулайхьата. Лаьккхина волу АллахӀ Дала, вежарий, кху нахагара цхьа жомма кхаъ вайна масал эца АллахӀ Дала пурба лойла вайна. Сийлахь волу АллахӀ Дала окху нахаца вай гӀийла долу ийманаш делахь а, АллахӀ Дала кху нахаца ялсамани чуьхьа вовшах тохийла вай. Сийлахь волу АллахӀ Дала вай къинош гечдойла, АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза.